Malawi Brief. Zotsatirazi ndi nkhani madzulo kuchokera ku MBC lero pa 27 June 2026. Ndi mmene ikuyendera ntchito yokonzanso bwalo la ndege la Mzuzu ndipo atsimikizira Malawi kuti ntchitoyi itha mu nthawi yake monga linalonjezera boma latsopanoli. Amuhango ayankhula izi ku Mzuzu pomwe anapita kukaona momwe ntchitoyi ikuyendera. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Musase Cheyo. Ntchito imene tidayamba pano ikuyenda bwino. Nthawi imene tinagwirizana ntchito yamalize idakalipo. Padakali panopo kwatsala kuti angoyika asphalt pamwambapa monga mwana pa clutch anayika. Choncho ndinganene pano kuti ntchito ili mchimake ndithu ikuyenda mu nthawi yake. Ndikalibula kwa nawo zatha ku treasury kuti ndama yochepa sinama yambiri. Tiabe zatha ku treasury ndama atipatse apasa anyamatata ku DL kuti amulipire contractor kuti ntchito ayimalize. Pali tengapo tatsala sikuti ndi surface okai. Mukapita kuma terminal building na kuzomoja kuti tiwiri tatu tikonzedwe. VVIP kanyumba kaja kumafika lendo olemekeza kwambiri kafuna kuti kakonzedwe. Komanso ku terminal building na kuti tinatoti akonze zimene zitauza kuti achilimike kuti zitheke chonyona kuti pa nthawi tidagwirizana ikamata 8 weeks kali kunoko ndege yoyamba yafika. Ndakonda panopo captain amene azikuruka kuno Papombadi aneso alipati wabula kuno tankuza ne mwadzi chiziye. So she's also very eager kuti airport ite kuti azuruka ndege bula kuno kumpoto. Padakali pano nduna ya zamtengatengayi yatsimikizira anthu amboma la Karonga kuti posachedwapa boma liyamba kukonzanso gawo la msewu wa M1 kuchoka pa boma la Karonga kukafika ku Chiweta kamba kuti ndalama za ntchitoyi zapezeka kale. Amuhango ayankhulanso izi pa msonkhano omwe anali nawo ndi mafumu a mbomali. Musase Cheyo walemba ripoti. Malingana ndi nduna yoona zamayendedwe ndi zomangamanga a Japi Muhango, boma likudziwa kuti kukonzanso gawo la msewu wa M1 kuchoka pa boma la Karonga kufika ku Chiweta sikupindulira anthu a Karonga okha koma dziko lonse la Malawi. Ndimangofuna kuti ndizasimikizire magogo athu kuno. Mtemo watemi Paramount Chief Kingu ndi mafumu onse akuluakulu onse ang'onoang'ono kuti boma la Nkulukuta Moyo msewu lanena likonza uja tiyamba kukonza. Chifukwa chake mwina muona mulungu wapitawo manyuzipepa mukuyenda advert kuti tikufuna makontrakta alembere amene wakuziva kuti alinako kuthekera alembere kuti atithandize kukonza msewu ndama tili nazo. Amene msewu usanthu akaronga okha yayi. Msewu ndi wadziko msewu ndi timati M1. This is our heartbeat. Mtima wathu ndi kuti ndi umenewo. Katundu yesa amene amayenda mdziko muno. Kauchokera ku Tanzania, kauchoka ku Mozambique, kauchoka kuti. Amene msewu wake kuti umenewo. Mawu awo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Roads Authority, Flora Hauya, wati ntchito yopeza makontelakita yayamba kale ndipo agwiritsa ntchito makontelakita awiri kuti ntchito yomanganso msewu iyende msanga. Tapempha macontractors kuti apange submit ma tenders kuti tisankhepo contractor amene angatigwirire ntchito imeneyi. Ndingowonjezerapo kuti project itayigawa pawiri ili kuyambira Chiweta mpaka na pakati kenakonso kuyambira Karonga so that kuti ntchito izagwiridwe mwansanga tinayigawa pakati. Mtemi wa Batemi Kyungu wa maboma a Karonga ndi Chitipa wathokoza boma pa nkhaniyi ndipo walonjeza kuti mafumu athandizira boma kuti ntchito iyende bwino. Musase Cheyo, MBC, Karonga. Boma lati masomphenya ake ndi kukhala ndi mzika zodalirika zomwe zingatukule dziko pokhazikitsa ntchito zosiyanasiyana. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Simon Itaye imayankhula mu mzinda wa Lilongwe potsekulira malo aluso la makono a kampani ya Spark Systems Limited. Ndunayi inayamikira a Spark Systems Limited potsegula malowa omwe athandize kukuza luso la makono pakati pa Chinyamata. Iwo ati zotere zikulingana ndi masomphenya a boma a Malawi 2063. Aitaye akufotokoza. Tikati tuone zimene apanga a Sparks ndi chinthu chokuti tonsefe tikondwere nacho kwambiri chifukwa iwowa
apanga business yoti afuna kuita anyamata ndi atsikana amene ali ndi zinthu za technology zimene timati ICT kaya ndi munthu wachita develop zimenezo akufuna kuti awaphunzitse awathandize komanso kuonjezapo kwathandiza kwake afunanso kuyikamo ndalama iwo zawo kuti awathandize anthu aja ndikuona kuti akupanga zinthu zokuti adzigulitsa kunja ndiye tikaonetsetsa zimene zikuchitika nzokuti technology pakali pano muchizungu timati trading services kovutira kunena chichewa chake koma trading services ikukula kwambiri tikaona zimene zikuchitika mdziko lapansi pano ndikuti ikukula kwambiri kusiyana ndi zogulitsa zinthuzi ngati aspire kunena kuti izi sitingazipange patoka tingathandize anthu ena anthu akupanga graduate from university ntchito zikukanika tingathandize motani kuti onse tipite limodzi ndimene panopa tapanga setup innovation center iyi innovation center iyi tikupanga target magulu awiri tikupanga target anthu amene anthu akhale ogwisa ntchito technology koma tupanga target anthu ena oti timati incubation amene ndoti angokhala ndi maganizo ena ake kuti atha kupanga system ina ake ndi amenewo tiathandiza ifeyo akapanga pitch nkutionesa kuti idea yako kambayo ndi zolongosoka zitha kutheka adi ationese kufika level ina ake ife tiathandiza process yonse kupanga kusegula company kuyenda nawo kuponyaso ndrama mu makampani amenewo awo azikhalapo ngati 20 pa cohort izikhala ya 6 months. Nduna ya ntchito ndi luso a Joe Chigona yapempha achinyamata mdziko muno kuti asiye kumangodalira kugwira ntchito za muofesi. Malo mwake iyo yati achinyamata ayenera kuphunzira komanso kulowa nawo pa ntchito za manja ndi luso chifukwa choti chitukuko cha chuma cha dziko lino sichidalira ntchito za maofesi zokha komanso za manja. Achigona amalankhula izi ku Lilongwe pamwambo otsekulira mipikisano ya luso losiyanasiyana yomwe yakhala ikuchitika kwa masiku 3 mu 2026. Polankhula pamwambowu Achigona ati masomphenya achitukuko a Malawi 2063 adzatheka ngati dziko lino lili ndi achinyamata ambiri odziwa ntchito za luso la manja osati kungodalira ntchito za muofesi. Masomphenya athu ndithu masomphenya abwana Professor Arthur Peter Mutharika kuti tilimbikitse maluso chifukwa mutha kuona tinanenapo kuti poyamba tinkanena kuti chuma chili munthaka koma lero tikutha kuona kuti chuma chathu chili mu maluso amene ife tili nawo tikakhala kuti tilibe maluso amenewa zitivuta kuti dziko lino litukule. Polankhulapo wapampando wa bungwe la TVETA a Gilbert Chilinde anati mpikisanowu ndi woyitanira anthu onse kuti azindikire kufunika kophunzira ntchito za umisiri mdziko muno. Kufikira panopo tikuona kuti tikuyenera tiphunzisenso aziphunzisi achite improve ma skills yawo chifukwa mphunzisi amayenera azichitidwa retrain pa maperiod osiyanasiyana ndizofunika kuti aphunzisi tipezenso mpata kuti aphunzisi nawo achitidwe upgrade kuti akamawaphunzisa ophunziratu aziphunzisa zimene industry ikufuna. Mpikisano wa luso la ntchito za umisiri wa chaka chino cha 2026 unakonzedwa ndi bungwe la TVETA mothandizana ndi unduna woona za ntchito. Nduna yoona za chisamaliro cha wanthu ndi chitukuko cha wana Mere Navicha yati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno akupatsidwa zoyenera kuti akule bwino komanso aphunzire bwino kuti adzakhale mzika yodalirika. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amatsekulira zokambirana zokhudza mmera mpoyamba zomwe anachititsa ndi abungwe la Federal Foundation. Mwayintu umodzi wadza ndi ripoti. Anavicha ati ana akapatsidwa maphunziro abwino a mmera mpoyamba amakhala odzidalira komanso mzika zabwino zomwe zimatenga nawo mbali potukula dziko. Ndunayi ati boma limazindikira kufunika kwa mgwirizano pa ntchito ndipo amamikira ntchito yabwino yomwe bungwe la Federal Foundation ikugwira popititsa patsogolo maphunziro a mmera mpoyamba. Mmera mpoyamba kapena kuti foundation panazale apa pakhale ndithu maziko amphamvu a munthu tikatero ndi kuti munthu amene amanyamuka ndi mphamvu nankana akula kumapita ku primary school kafika kulikonse kumene masomphenya ake akufuna sitingazenene za Malawi wotsogola popanda kuganizira umoyo wana sitingakambeza nzika zozindikira popanda kuphunzitsa ana papenali ang'ono sitingakambeso za chitukuko popanda kutukula ana ang'ono choncho tikuyenera kuyamba pa foundation mbewu ikangokanika pa foundation
kaya munafesa mpiru koma kwapeza oboka mpiru umene usumunga ukeni mudziwe kuti sukakula ndi chifukwa chake tuna kuti nthawi yakwana tate ndike mphamvu zathu nzeru zathu ndi upangiri pa nkhani ya mmera mpoyamba ana amene akanyamuka ndi mphamvu ndi ukafika ku primary kumpita kutsogolo tizakhala ndi Malawi odalirika ndi kukwanirisa nsanamira zathu za Malawi 2063. Ndipo mkulu wa bungwe la Federal Foundation Malawi Martha Konja wati pakufunika kuya chidwi chachikulu pa ntchito yolimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba. Dziko la Malawi mukati muonesese timanena kuti Malawi ndi dziko limodzi lomwe lili dziko la umphawi. Tili ndi ndondomeko yathu ya Malawi Agenda 2063. Chitukuko cha Malawi sitingachikwaniritse ngati anthu a Malawi munomo asali ophunzira. Komanso asali soganiza bwino. Munthu kuti akakhale akafikire kuti akakhale nzika yoti ikapange contribute ku development ya dziko imafunikira ikhale yophunzira. Ndipo nkhani ya mmera mpoyamba timanena kuti ndiye maziko foundation ya maphunziro inali wonse. Ndiye tikapanda kupanga maphunziro amene amera mpoyamba kuti akhale olongosoka ndiye kuti foundation ya maphunziro athu Malawi monse muno ndiye kuti atani izikanika izikumana ndi mavuto ambiri mene tikuoneramo. Komanso ngati maphunziro sayenda ndiye kuti chitukukoso sichingayende. Bungwe la Federal Foundation Malawi lathandiza mabungwe osamalirana ku madera ku midzi okwana 2500 laphunzitsa alezi laperekanso thandizo ku ntchito za maphunziro a mmera mpoyamba zomwe zafikirana oposera 252,000 maboma 19 a mdziko muno. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Tipitirize ndi nkhani yokuti boma ladzudzula mchitidwe wa nkhanza omwe ukuchitikira anthu achikulire mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali ndi chisamaliro cha wanthu, Martha Mzomera Ngwira ndiye wadzudzula mchitidwewu m'boma la Salima pamwambo okumbukira tsiku la wanthu achikulire pa dziko lonse. Iwo anati boma likudzudzula nkhanza zonse zimene zikuchitikira anthu achikulire, choncho atsindika za ubwino ogwirana manja pakati pa boma ndi mabungwe osiyanasiyana pothetsa nkhanzazi. Meklina Chirwa ali ndi zambiri mulipoti ili. Polankhula pamwambowu, Angwira anati aliyense akuyenera kutengapo gawo poonetsetsa kuti achikulire akutetezedwa, kukhala mwaulemu, komanso kutenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko lino. Iwo anati boma sililekelera kupereka chilango kwa anthu omwe akuchitira nkhanza anthu achikulire. Ngati unduna wathu komanso ndikufuna ndichenjeze kuti wina aliyense amene apezeke kuti akuchitira nkhanza anthu achikulire ameneyo azamangidwa, komanso lamulo lizagwira ntchito pa iyeyo, komanso akapezeka kuti ndolakwa akapita ku ndende akaolera konko. Ndipo Asinyo Chief Salima anati pakufunika kuphunzitsa anthu mokwanira pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Ine ngati mtsogoleri tikuthandizira kuperekapo ulangizi chifukwa nkhanzazo ndezi kuchitikadi m'midzimu zosiyanasiyana, nkhalambazi ngakhale kumagwiriridwa kumene ndetu kumayesetsa kupereka uphungu kwa anthu kuti mchitidwewu si wabwino. Tiyeni talemekeze magogo athu ngati amene anationetsa ife dziko lino. Pa nthawi iyi tiyenera tapatse ulemu komanso tasamalira. Pakati pa mwezi wa Januwale ndi Juni chaka chino cha 2026, anthu okalamba 16 anataya miyoyo yawo mwa nkhanza. Mwa anthuwa, atatu anaphedwa m'boma la Mzimba chifukwa cha mphekesera ndi nkhani zopanda umboni zoti amachita ufiti. Chaka chilichonse dziko la Malawi limalemba milandu yokwana 25 ndi 30 yokhudza kuphedwa kwa anthu achikulire. Kuonjezerapo, milandu ina monga kuwasiya okha, kuwalanda katundu, komanso kuwachitira nkhanza ikuchulukira m'madera ambiri. Chaka chino, mwambowu umakumbukiridwa pamutu oti kupitiriza kudziwitsa anthu, kupititsa patsogolo ntchito zoteteza anthu achikulire ku nkhanza. Meklina Chirwa, MBC Salima. Unduna wa zaumoyo wadzipereka pogwira ntchito limodzi ndi mabungwe a mayiko ena kudzera mu ntchito ya Sfira yomwe anayikhazikitsa, yomwe makamaka inakhazikitsidwa ndi boma la Sweden kuno ku Africa. Ntchitoyi ayikhazikitsa ndi cholinga chofuna
kupititsa patsogolo ubereki wabwino. Tili ndi zambiri mu ripoti la Bridget Magawa, koma akuwerenga ndi Trust Office. Polankhula pa msonkhano okambirana ndi mabungwe ena pa project ya Spira mboma la Lilongwe, Matthew Kagoli, yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu mu nthano wa zaumoyo, watsimikiza kuti dziko la Malawi ndilokonzeka kulandira ndondomekoyi ndi kuthandiza kupititsa patsogolo umoyo wa anthu mdziko muno. Ife ngati boma ndife okondwa kuti aboma la Sweden abwera ndithu ndi project imeneyi kutithandiza kuti ngati ife aboma ndi unduna wa zaumoyo kudzera mu Department ya Public Health Institute ikhale ndi kuthekera komalimbana ni matenda, kumadziwa matenda amuliri mofulumira ndi kudziwa kuti tithana nawo bwanji. Monga pano nkhani imene ikuziwika ndiyoti kwayamba kuli Ebola ku Democratic Republic of Congo ndi ku Uganda. Ifeyo ngati dziko tingayika njira zotani kuti matenda amenewo asatifikire, komanso mwina akatifikira tithane nawo mwachangu asanavutitse miyoyo ya anthu. So project imene ndiyothandiza ndithu. Emily Wisery, yemwe ndi woyang'anira programu ya Spira, watsindika kuti ndondomekoyi yomwe inayamba mchaka cha 2024 mothandizidwa ndi bungwe la Public Health Agency of Sweden anayikhazikitsa podzindikira kuti kafukufuku osiyanasiyana akuonetsa kuti ntchito za umoyo sizikulunjika ku zomwe kafukufuku akupeza. Spira ndi ndondomeko yomwe ikukhazikitsa dongosolo loziyimira palokha m'malo modalira thandizo la kanthawi kochepa. Ndondomekoyi ithandiza kuti akatswiri azakafukufuku komanso mabungwe azigwira ntchito limodzi popanga ndondomeko za umoyo zopindulira anthu. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale wati ndondomeko ya kalembera wa umwini wa katundu wa malonda a zaulimi ndiyofunika kwambiri kuti katundu wa malonda opangidwa mdziko muno azidziwika movomerezeka ku misika ya mayiko akunja kudzera mu njira yolembetsa malondawa yotchedwa geographical indications. Mlembi wamkulu ku undunawo a Wiskes Nkombezi wanena izi pa msonkhano omwe boma linakonza ndi mabungwe ena mu mzinda wa Lilongwe, komwe amaunikira za phindu lomwe dziko lino lingapeze polembetsa umwini wa katundu wa malonda a zaulimi. Yamikani Makanga walemba ripoti. Mkumanowu unaunikira pa phindu lomwe dziko lino lingapeze polembetsa umwini wa katundu wa malonda a zaulimi mu ndondomeko ya Geographical Indications GIS. Ankombedzi ati dziko lino limapezeka ndi katundu wa malonda a zaulimi monga mpunga wa kilombero, nsomba za chambo, tii komanso ndi zina zambiri zomwe zili ndi misika ikuluikulu ku mayiko akunja. Iwo ati ngakhale misika ili chonchi, mayiko akunjawa alibe njira yovomerezeka yodziwira kuti katundu yemwe akulandira ndi ochokera kuno ku Malawi. Zimene zitipindulira kwambiri chifukwa ma products amene tikuwakamba kuti titha kuachita register ngati ma geographical indications amakhala kuti ma customer amawafuna chifukwa chakumene ma products achokera, nyengo imene ili kumeneko, komanso mmene amakonzedwera kapena kupangidwira. Ndinene kuti Malawi muno tilikale ndi zinthu ngati zimenezi. Mwachisanzo tikanena kuti kilombero kapena tikanena kuti nsomba za chambo, nthawi zambiri mungazipeze ku Malawi kokha. Zimene zimachita testing ngati chambo cheni mungazipeze ku Malawi kokha. Mwina chifukwa cha madzi athu amene tili nawo chifukwa ndi fresh water. Pali mpunga osiyanasiyana, koma tikanena kuti mpunga wa kilombero wokoma ndi kuti ndi umene umachokera ku Malawi. Choncho tikatenga zimenezi ndi kuzichita register kuti tiziteteze kuti akamberembere asamagwiritse ntchito mayina a zinthu zimenezi kukagulitsa katundu awo amene sali wochokera ku Malawi, ndiye kuti dziko la Malawi litha kupeza ndalama zochuluka kuchoka ku ma products amenewa tikachita register motere choncho. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Food and Agriculture Organizations FAO yemwe akugwiranso ntchito mu project ya EBAM, a Ben Vickers, anati dziko la Malawi likhonza kukhala dziko loyamba mchigawo chakumwera kwa Africa kukhazikitsa ndondomekoyi, ndipo ati kalemberayu athandiza kuonetsa umwini wa katundu wa malondayu. A Vickers anatinso mayiko ena atha kuonetsa katundu yemwe wapangidwa mdziko muno ngati kuti wapangidwa mdziko lawo kamba kuti katunduyu alibe zizindikiro za umwini. Ndondomeko ya kalembera wa umwini wa katundu wa malonda a zaulimiyu akhazikitsidwa pansi pa project ya EBAM yomwe boma likuyendetsa limodzi ndi mabungwe a Food and Agriculture Organizations ndi mabungwe ena.
chipani cha DPP chatseka misonkhano yake yokopa wanthu ku wodi ya Uliwa m'boma la Karonga pamene wachiwiri kwa president wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Japi Muhango wapempha anthu mderali kuti akavotere a Wilson Nzumara kukhala kansala wa deralo kuti chitukuko chipite patsogolo. A Muhango ayankhula izi pamene mamamaka pamapeto pa masewero a mpira wa miyendo amene achitika pa bwalo la zamasewero la Uliwa. Anthu ku Uliwa inafika pa mponda chimera pamene chipani cha DPP chinakoza mdipiti wa galimoto kuchoka ku Chirumba kukafika ku Uliwa kumene kunali khwimbi la anthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto a Japi Muhango amema anthu kuti adzavotere a Wilson Nzumara kukhala kansala wa deralo kuti athandize kutsegula deralo ku ntchito za chitukuko. Chipani chikupempha anthu akuno ku Uliwa kuti tsiku timafuna lija lafika lachiwiri kubwerali. Mwayi wabwera kuti asankhe munthu woti awatumikire kuno ku Uliwa ward. Mwayi usubwera kawiri, mwayi woti usumabwereza. Boma lilipo kale, sikuti tukasankha boma ayi, tukusankha ward kansala kuti atize kupoka chitukuko kuno. Akumbuke ichi kuti mu ward ino komanso mu constitution ino mulwa ndalama zokwana 5 billion kwacha. Ndalama zimene mumbiri zikoni sinachitikepo. Zimene zifuna kuti pazikhale ndi anthu okuthekera amene ndi kuthekera kuti ntchito akuidziwa kuti ati kugwiritsa ntchito kuti dera lino litukuke. Gavanala wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati ali ndi chikhulupiriro kuti afalitsa uthenga ndi kuwauza anthu za ubwino ovotera Nzumara pa chisankho chikubwerachi. Ndiye lero ndi chitsimikizo chakuti anthuwa atilandira ku wodi inoyo komanso ku constituency inoyo mmene amabwerera misonkhano yathu. Ndi lero ngakhale kuti tiupanga mpira koma ena taamva kuti aupanganso mpira omwewu pena pache koma tadutsa konko kulibe kwa anthu. Kusonyeza kuti kubwera kwa anthu amenewa ndi chitsimikizo chakuti amulandira candidate wathu, achilandira chipani chathu cha DPP komanso akhutitsidwa ndi utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. A Wilson Dyson Nzumara ati chidwi chawo ndi kubweretsa chitukuko chimene President Profesa Arthur Peter Mutharika akufuna kuti zichitike mdziko muno komanso mdera la Uliwa. Ndikupempha eni Malawi, eni Chilumba, eni Uliwa ward kuti tiye tigwirane manja, tigwirane ntchito pamodzi ndi boma. Wilson Dyson Nzumara ndi candidate yemwe waima pa chipani choti akhoza kugwirana manja ndi boma pamodzi ndi President Arthur Peter Mutharika. Pa msonkhanowu panafika akuluakulu a chipani mchigawo chakumpoto kuphatikizapo a Glad Chembe Muntari, a Wilson Mavwanya Sichari, a Williams Kaweche, Boniface Kashololo ndi a Laston Sambani Gondwe kungotchulapo chepa chabe. Kudera la Uliwa kuchitika chisankho lachiwiri pa 30 June kumene anthu asanu akupikisana pa udindo wa kansala. Hassan Piri, MBC, Karonga. Tidakali mchigawo cha masewero, Blue Eagles yalephera kuonjezera mwayi wake okhala pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonja ndi Luana Mitundu ndi zigoli 3-2 pa bwalo la Dedza. Ikadapambana, Blue Eagles ikadatsogola ndi mapointi 5 koma kugonjako kukutanthauza kuti iyo ikhoza kuchoka pamwamba la mulungu lino ngati matimu a Mighty Wanderers kapena Silver Strikers angapambane masewero awo. Padakali pano Blue Eagles ili ndi mapointi 16 pamene Wanderers ndi Silver atolera mapointi 14 iliyonse. Kamba kopambana, Luana Mitundu yachoka pa namba 12 kufika pa namba 9 ndi mapointi 10. Masewero ena omwe anachitika lero, Chitipa United yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi zigoli 2-1 kuti itolere mapointi 9 ndi kusuntha kufika pa namba 11 kuchoka pa 13. Kamuzu Barracks idakali pa namba 16 ndi mapointi 4. Masewero ena asanu amuligi achitika la mulungu lino.
ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu